Tamin'ny andro araiky tsy nampoiziko igny za nahita Pasteur nitory filazantsara nagnambary fa tsarany Jesosy ye zaho tafalatsaka zaho tafandiniky Toriten'I nambarany zaho jaune toko fasivy amin'ny andiny voalohany ninanasitranany lehilahy jamba izany misoratra kao lazany beboly zaho tafalatsaka zato taloha rô jamba famizao zaho nahiratra zato taloha rô jamba famizao zaho nahiratra Toriten'I Pasteur nanafika zaho tsapako rô fa Jesosy niaraka taminazy tamin'igny Toriten'I Pasteur nanafika zaho tsapako rô fa Jesosy niaraka taminazy tamin'igny lasa tonga saigny zaho mandiniky retoetra raha tsy zavitako taloha zato taloha rô pikatram pagnodinkodigny saignin'olo zato taloha pijangajanga pagnenjiky ireo vadin'olo zato taloha rô naditry zato taloha tegna naditry zaho tafalatsaka zaho tafandiniky zato taloha rô naditry zato taloha tegna naditry zaho tafalatsaka zaho tafandiniky zato taloha rô pikatram pagnodinkodigny saignin'olo zato taloha pijangajanga pagnenjiky ireo vadin'olo Toriten'I Pasteur nanafika zaho tsapako rô fa Jesosy niaraka taminazy tamin'igny Toriten'I Pasteur nanafika zaho tsapako rô fa Jesosy niaraka taminazy tamin'igny Toriten'I Pasteur nanafika zaho tsapako rô fa Jesosy niaraka taminazy tamin'igny Toriten'I Pasteur nanafika zaho tsapako rô fa Jesosy niaraka taminazy tamin'igny